Basa ngagai uhh mantan presiden kitai Tuan Bobby ngagai Council of Our Elders uhh Tuan Christopher Sawan Miguel Baisa Permanent Chairman kitai uhh Tuan Doktor John Brian lalu meri tabi basa ga ngagai organising uhh chairman kita. Lalu meri besai tabi basa ngagai bala ari Supreme Council ke bisi datai ngulu pengawa dinner malam tu. Lalu meri besai terima kasih ngagai bala ke bisi datai laki indu nembiak mit nembiak besai apai indai aki ini. Lalu kinya mega meri besai tapi basa ngagai tuan rumah kitai bisi ditu nyadi uhh aku minta izin dulu uhh saya ingin minta izin dengan saudara kita yang dari masyarakat dari orang ulu dari orang bidayuh ya. Saya minta izin dengan anda dengan hormat izinkan aku untuk berbicara dalam bahasa Iban ya. With due respect to you all, jadi saya akan campur-campur bahasa ya. Jadi terima kasih ngagai bala members Bala penyukung PBDS di Miri tu, yes it was a very short notice the 24 hari bulan enam tu tadi kita ngaga aum and a very fast kita tu tadi ulih ngempuru ke sampai lebih sepuluh mija tu ditu is a very Commendable effort lah. Jadi uhh aku rasa uhh bala nya tadi bergerak bertindak I think after they receive the baton ari rumah Demong nya I think that's the way uhh nama tu very responsive ari bala kita ditu eh. Jadi uhh lalu dikangau ke Organisasi chairman nya bala ku uncle ti ulih minta kita datai ke Miri. uhh Nyadi apabila dikangau datai ke Miri ti kami enda ulih nulak. Enti dikira enggau udah ga di Bintulu ti ngadu pengawa gawai. Adu ga uhh nama tu program PBD datai nemuai. Adu ke agi ga enggau uhh nama tu road show. Udah nya dikangau ke Miri kitu ga. Udah nya pila nyau ga ngiling bidai. uhh In fact bala bala tu tadi ati dikangau uhh we will come. Enda ngira lelak, enda ngira gagau, enda ngira tusah laban uhh kami mikir the support for one another. Must be there. Nya nyadi. Nyadi bisi ka udah organisation chairman madah so your presence is required ku iya agi kami ka nyerah ke uhh membership ke bisi ba Miri ditu ku iya madah oh nya manah it show that kita di Miri tu growing uhh from a smaller number getting bigger bigger and bigger and bigger that is what we wanted. Nyadi kelimpah ari nya uncle ku iya meri jaku peransang ngagai kami oh sure so tu utai ka daripada aku ditu jaku peransang ngagai bala di Miri tu tadi eh. Nyadi di dalam politik tu tadi bisi lima jenis mensia ya tau ingat kita. Iya keterubah iya iya tadi orang ngelaban parti kitai. Ngelaban polisi kitai, ngelaban bala kandidat kitai, ngelaban bala leaders kitai. That is the first group. The second group nya tadi orang yang bersimpati enggau parti enggau bala leaders. Enggau bala members parti tu. Iya enda enggau orang ngelaban tang iya nya tadi enda enggau nulung pihak lawan. So those are the sympathizers. Nah, jenis yang kedua tadi. Those uh, ti selalu disebut nya fencita. Lalu yang ketiga nya bala penyukung. Jadi penyukung tu tadi iya nyukung parti, nyukung polisi parti, nyukung bala pemimpin parti, nyukung bala members parti. But there are two types of the penyukung. Siti iya nyukung because iya nyukung the ideology of the party, the philosophy of the party lalu bisi sekeda iya datai aku nyukung dek meh ku ati dek. Sanggup mayar aku ku iya. Nyadi so des ada ada supporters iya tadi bisi dua jenis anang tu perasa bala uhh kitai ditu deh iya. Nyadi iya ke nombor dua iya nya party members iya nya mayuh bala kitai ditu adalah party members. Party members tu tadi iya udah nyadi ahli party, iya udah taluk ke party. Iya deka bejuang ka parti, iya deka bejuang ka ideologi parti, iya deka bejuang ka aim and the objects of the party. Bisi lapan iti objects of the party tu tadi dikempun, dikembuan dalam ati iya, dalam runding, dalam pikir iya. So those are the members. Nyadi bala members tu one of the criteria sida iya. Bisi bala kandidat kitai ka bediri ila kami ka ngambi kita nyadi pacha au kami nurun ku iya nibuh bebayar ka maku ku iya. So that is the character of the members. Ha laban aku amat amat ngari ke parti tu. Ha kenya. Jadi nya kategori ke nombor empat. Kategori ke nombor lima iya nya pemimpin di dalam parti. Nyadi pemimpin ditu bisi bala tuai-tuai parti, Council of the Elders, nya governing body. Nya bisi bala administrator da parti those ada Supreme Council start ari presiden sampai ngagai the ordinary Supreme Council members. Udah nya bisi ketuai ya leaders nya aba division. Udah nya bisi ketuai aba Cabang udah nya bisi ketuai di dalam unit. Reti nya enti bisi 100 iku bala members tadi, 68 iku bala kitai nya bisi mangku pengawa nyadi tuai. Nyadi anang berebut nyadi tuai dalam parti Dayak. So there are plenty of opportunity ngagai kita ditu untuk ka nyadi tuai. So leaders tu siti agi ialah the leaders come and go ya. Jadi sehari tu aku meh nyadi tuai tiga taun ila nadai aku agi. Kira ke ngelak ke sida bukai tauka aku alah bepilih tauka semua jaku aku tu tadi enda diguna parti agi deh. Reti nya tadi aku not performing as a leaders. Nyadi seorang yang leader da dalam parti tu tadi orang yang sejati enggau parti Dayak tu tadi enti iya nya tadi badu mangku pengawa tau ke dikemadu ke mangku pengawa iya tetap berjuang untuk parti. Tetapi anang enda ingat lima kategori mensia dalam politik tu tadi iya nya nombor satu leaders, members, supporters, sympathizers enggau da opposition. Setegal dikemadu ari nyadi ketuai iya lalu ngelumpat diri nyadi opposition. Lalu ka nginsil parti. Lalu mai belaya kiba kanan. Nyadi this kind of leaders ingat ke kitai ila. Dini-dini pun iya enda ulih nyadi tuai. Dalam bilik rumah tangga iya pun enda ulih nyadi. Baik kitai betuai ngiga ikan, ngiga uhh jelu ngasu pun enda ulih betuai ke orang beketu. Nyadi kingat ke bisi characters orang ke ukai the true leaders. Ya. Okey, nyadi enti kita udah mangku pengawa sebagai leaders tu tadi. You train yourself to become better leaders. Leaders tu tadi ukai semesti nya aku tu tadi Secretary General. Jadi kita mesti nitih ke jaku aku. No. As a leaders, it doesn't come with the powers, with with the authorities that you have. But as a leader, is your ability to influence the others to come together. Ari nya aku meda organisasi chairman kita. 24th of June iya tadi sida mutus ati aram kitai ngaga dinner ditu lalu nyadi kita ditu. So that is a kind of a leaders who has the ability to influence others to come. Aram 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 kitai au ini pia. Okay, when you are the leaders, improve yourself to become leaders. Nyadi tuai ke lebih uhh manah agi lebih efektif agi. Kenya ga enti nuan sebagai ahli biasa, you train yourself to become the leader. Nya nyadi semua program uhh pengawa parti tu tadi kita enggau anang ninggal ke diri so that uhh you will see how a function uhh tu ka dikereja kita. Nyadi bala members ke mayuh malam tu ditu nyadi function kita tadi enti kita betemu enggau orang ke bada aku tu nyukung parti Dayak aku tu nyukung baik iya nyadi members bring them to become the members. Baka nya ga bala sida sympathizers tadi eh anang anang simpati simpati kami uji te enggau nyukung kami sekali meri ari sukung penemu uhh ari segi masa all the resources that you have the ideas baka nya. uhh Nyadi baka nya ga orang ke ngelaban kitai tadi betemu aja enggau iya anang enggai berandau enggau iya. Badu meh kita ngelaban kami, badu nganu kami laban kami tu tadi ngagai ngelaya sepa-sepa. So that is very important kitai meri ati orang nya 100 iko orang laban kitai enti ulih kurang kitai nyadi 50. Ari 50 dikurang kitai nyadi lima. Jadi kitai pun pengidup kitai pun makin hari makin nyamai. That is the function uhh fungsi kitai sebagai ahli parti. Kitai yang berdedikasi enggau parti tu. Nyadi uhh nya jaku peransang aku ngagai bala ke bisi datai ditu. Nyadi aku enda bejaku uhh hal tentang politik uhh legi nya deka pansut ke tuan chairman kitai. Nyadi bebagi lah kitai tu berandau jaku. Nyadi aku ngarap bala-bala ke bisi datai ditu uhh enti kitai nya One of the sympathizer please come to be the supporter. Enti bala kita nyadi supporter please come to become members. Enti bala diatu nyadi members please come to become leaders. Bala ke nyadi udah nyadi tuai tu make yourself learn to become a better leaders. Jadi ingat ke nya. Jadi ingat kitai nyadi leaders tu tadi we come and go but the party will stay there and remain there for the rest of the time. Ya. Jadi kitai sebagai bansa Dayak ane enda ngingat ke PBDS ada siti-siti nya parti antara 66 buah parti di Malaysia tu dikemendarka oleh Kementerian Dalam Negeri, dikemendarka oleh ROS. Digaga untuk ngari ke bansa Dayak, for the Dayak, by the Dayak and and to the Dayak. Enti nyau PBDS, kitai nadai identiti Dayak di dalam politik. Nyadi minta sik semua ngetan ke parti tu. Ya. Lalu nombor dua yang tadi jaga kita memperjuangkan hak dan kebebasan kita untuk berkumpul, untuk uh, right of assembly, right of to the religions, and then the right to nama tu speech. Ya. Jadi itu ada dua itik daripada lapan itik uh, uh, juluk Parti Dayak tu. Jadi ke enam itik agi aku harap kita macha dalam perlembagaan aku. Beguai-guai dulu diatu aku enda ulih nyebut mayuh agi. Nyadi meri besai terima kasih enggau kita bala mayuh diatu. Nyadi pesan aku penudi enda last kali. Enti kita bisi ngaga uhh pengawa besai enggau parti uhh di Miri tu kanyau kai padah ngagai nombor satu padah ngagai Supreme Council padah ngagai bala ke semak ke ngisap orang ke semak enda enggau ke di Miri tu orang Bintulu aja our next door members uhh neighbors kangau aja. Jadi any right thinking members tu tadi he will come and help you. And remember that kita enda alone. Nah, nya kita tu parti politik kita begerempung, gawa begerempung, gawa begulai, sejalai kita tu tadi. So to ask for help, we will come and help. Jadi memberi besai terima kasih nya aja. Okay.